ayo yabana korangiri gucia sikuru ao chese konda liagendete koba konyorua senchira yobo ikirano gucia se abana ao ase Michelle yobonyo hoyo nero nyale koba kwenyora libagalia bene gosoa ase sikuru ye national hoyo nyate koba kora matemu ayekerasi kia gatano na gatatu korwa ase sikuru ya Kenya Binge gukwa na chinga kiecho nigo omorokyo munene bwe sikuru ya Kenya Binge abaga kuboria ogosirwa kwa bana bo ba sikuru eyo abo atebira bange babo bakwimuke getamukero gyo kwerusia omomoyo ekero batabwatirio koboko asogwikirania chindoto chiabo. Nderi Deputy Head Teacher Kenya Binge Primary School. Ninda no mogo keseritukolia lero kiagera abana bane na abana ba standard 8 Kenya ngima banyora bako eguchi school che secondary sebaguchi gosoma na komenta masoma abo. Omogoko monene mbwate noli na abana bane na nyara ko bali korolo kubarolera inanga kibakolete bali abatangani kayane ntangani Michelle na ero rangaliwe school ya St Joseph's Chepterit ana bana beire nkubasira na bali mubane abande bako bakanira lunch abande bako bagorere gitabu abande karamu kiagera abana abo bugima bamenyete ke maene boli bugima boli bole up to standard ande mbaro ba etete buyapi mwana oya akagendere school agaika form 2 agachanka okonyoro mwana no ene town okonyoro mwana ochiro onyorre mimba ya mapema mwana mnenya roka is very delicate mwana ongainiru okire form 2 efisi ya bolire mwana ochakire family life oiranirenka. Nilikuwa nimechagua Pangani and Ole Tipis Girls, lakini kwa bahati nzuri nimechaguliwa St Joseph Chepterit. Nitaenda hiyo shule nitie bidii nitimize ndoto yangu ya kuwa civil engineer. Okasoko umwana oyo ne weta na saba akimonkonya anuna range went national school ye akimonkonya se efiko koru ande munande njebwe kaiga njina mukiniri koruo arengo moke koruo standard 1 baka 8 muna ikire.